Къуыри раздӕр Битарты Вячеслав йе рвылазон ныстуаны стыр цӕстӕнгас аздӕхта бирӕвӕрсыг центрты куыстмӕ. Иу цалдӕр азы размӕ ацы кусӕндӕтты тыххӕй хъусгӕ дӕр ничима фӕкодта. Ныр та ӕнтыстджынӕй лӕггад кӕнынц ӕгас республикӕйы цӕрджытӕн дӕр. Сӕ иутӕн ма ис дӕлхайӕдтӕ дӕр. Сӕ иу дзы, Мызуры, бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Брытъиаты Феликс ӕмӕ базыдта, куыд кусы, стӕй цы пайда хӕссы хъӕуы цӕрджытӕн, уый. Бокоты Зӕринӕ Мызуры бирӕвӕрсыг центрмӕ ӕрбацыд йӕ паспорт аивынмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй центры лӕггӕдтӕй пайда кӕны арӕх. Рацу-бацу кӕнын кӕй нӕ фӕнды, уыцы адӕмӕн у ӕхцондзинад. Паспортмӕ баивын хъӕумӕ стӕм гӕсгӕ ӕмӕ сӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй рацыдтӕн. Загътой мӕ гӕххӕттӕ сӕм рацыдтӕн, уым нал дӕр сӕхӕдӕг скӕндзысты. Авд бон фӕстӕмӕ паспорт дӕр цӕттӕ ӕрбаласдзысты. Адӕмӕн тынг ӕнцон у уый. Бирӕтӕн сӕ бон нӕу рацу-бацу кӕнын дӕр ӕмӕ уыдӕттыл зилын дӕр, зонгӕ дӕр сӕ нӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ уыдонӕн кӕцӕй сӕ бон уыдӕттӕ кӕнын. Уӕдон та сын ӕй бамбарын кӕндзысты, сӕ бӕсты ма цӕугӕ дӕр акӕндзысты, бафиддзысты сын сӕ бафидынц госпошлина ӕмӕ сын цӕттӕ сӕ хабӕрттӕ скӕндзысты. Иртасӕн гӕххӕтт, кадастрон паспорт, исбонадӕн гӕххӕттытӕ, суанг ма къӕйттӕ фидаргӕнӕн акттӕ дӕр ӕдӕппӕтӕй 60 операцийӕ ӕмӕ паддзахадон лӕггадӕй фылдӕр райсӕн ис иу ран. Бирӕвӕрсыг центр Мызуры байгом дыууӕ азы размӕ, кусы бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ, къуыри дыууӕ хатты, дыццӕг ӕмӕ цыппӕрӕмы, дӕс сахатӕй цыппар сахатмӕ. Иу хъуыддагыл бакусынмӕ специалисттӕн лӕвӕрд ис 15 минуты. Нӕ сӕйрагдӕр фарста у адӕммӕ фӕкӕсын, цы ахсджиаг хабӕрттӕ сӕ фӕхъӕуы, уыдоны цӕй фӕдыл нӕм ӕрбацӕуынц, уыдоныл тынг бирӕ адӕм нӕм цӕуы ӕмӕ сын закъонмӕ гӕсгӕ нӕ бон цы у, уымӕй ӕххуыс кӕнӕм. Алы адӕймагмӕ дӕр алыхуызон фарстатӕ вӕййы, чи йӕ хӕдзармӕ йӕ зӕххы фӕдыл ӕрбацӕуы, цӕмӕй сӕ закъонмӕ гӕсгӕ спълан кӕной, чи фӕивы йӕ паспорт ссӕдз мӕйыл, фондзмӕ дыууиссӕдз азы куы сыххӕст вӕййы, чи фӕкӕны йӕ цӕрӕнбынаты регистраци, алыхуызон фарстатӕ. Нӕ республикӕйы бирӕвӕрсыг центртӕ цӕттӕ вӕййынц амалхъом адӕмӕн баххуыс кӕнынмӕ, лӕггад сын кӕнынц хицӕн хайӕдтӕ. Уый руаджы сӕ бон у центрты ӕппӕт авналӕнтӕй дӕр ӕнцондӕрӕй пайда кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма сын хицӕн хайӕдтӕ кӕй сарӕзтой, уый руаджы ныр рады лӕууын нал хъӕуы. Лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад кӕй фӕуӕлдӕр, ууыл разы у Мызуры хъӕуыхицау дӕр. Адӕм солнцем фыцым ӕмӕ сӕм цы бартӕ лӕвӕрд и, ома мӕнӕ паспорт баивынмӕ, пропискӕ, выпискӕ, уӕдӕ мах дӕр ӕртӕккӕ семӕ ӕнгом кусын байдыдтам, цыдӕриддӕр нӕм заявленитӕ цӕуы администрацимӕ, уыдон уадзӕм МФЦ-йы уылты. МФЦ-мӕ Лагеры чи цӕры ӕмӕ Мызуры цыдӕр хабӕрттӕ кӕй фӕнды скӕнын, уыдон МФЦ-мӕ лагеры бацӕуынц, уым раттынц сӕ гӕххӕттӕ ӕмӕ сӕ махмӕ ӕрбахӕццӕ кӕнынц. Уайтагъддӕр МФЦ-йы кусджытӕ мах дӕр сын ам сӕ дзуӕппытӕ бацӕттӕ кӕнӕм, сӕ гӕххӕттӕ ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ МФЦ-йы уылты бадӕттӕм. Кусӕндӕтты архайды бӕрӕггӕнӕнтыл куы дзурӕм, уӕд фарон Цӕгат Ирыстон бацахста ӕртындыккӕгӕм бынат сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ гӕсгӕ. Уыцы хатдзӕгтӕ скодтой 2008 азы бирӕвӕрсыг центрты хуыздӕрты ӕппӕтуӕрӕсеон номхыгъдмӕ гӕсгӕ. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ куысты ӕрцӕудзӕн ивддзинӕдтӕ. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн нӕ официалон сайты ӕххуысӕй рагъоммӕ хи бафыссын. Уымӕй уӕлдай нӕ центрты видеоцӕстдарды системӕ баиу кӕндзыстӕм сайтимӕ. Алы адӕймагӕн дӕр фадат фӕуыдзӕн уавӕрмӕ хи цӕстӕй ӕркӕсын ӕмӕ рад къаддӕр кӕм у, уыцы бирӕвӕрсыг центрӕй спайда кӕнын. Центртӕ лӕггад кӕнынц куыд юридикон куыстуӕттӕн, афтӕ хуымӕтӕг адӕмӕн дӕр. Сӕрмагондӕй ахъуыды кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у ӕмӕ йӕ бон дыккаг уӕладзыгмӕ схизын кӕмӕн нӕу, уыдон ӕнцойдзинадыл. Ӕппӕт лӕггӕдтӕ дӕр уыдонӕн кӕнынц фыццӕгӕм уӕладзыджы. Ахӕм центртӕ ма хорз ахъаз сты гӕртӕмттӕ исыны ныхмӕ дӕр. Кусӕндӕттӕм йӕ цӕст дары республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Къуыри размӕ йӕ ныстуаны уый тыххӕй бӕлвырдӕй дзырдта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ центрты куыст хъуамӕ уа ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Брытъиаты Феликс, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ. Уӕвгӕ, ахӕм хорзӕхӕй, куыд бирӕвӕрсыг центр нӕ республикӕ фӕхайджын дыууын ӕвдӕм декабры 2010 азы. Дзӕуджыхъӕуы уӕд фыццаг хатт байгом. Уӕдӕй нырмӕ баисты 11, ӕртӕ Дзӕуджыхъӕуы, фӕйнӕ иуы та республикӕйы районты. Ацы кусӕндӕттӕ ӕмархайд кӕнынц паддзахадон хицаудзинады ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады оргӕнтимӕ. Адӕмы фадат фӕцис паддзахадон ӕмӕ муниципалон лӕггӕдтӕ иу ран райсынӕн. Уый зынгӕ фенцондӕр кодта. республикӕйы цӕрджыты цард. Зӕгъӕм, исты гӕххӕтт бацӕттӕ кӕнын кӕнӕ та дохтырмӕ хи ныффыссынӕн ныр рады бауадзыг уӕвын лӕууын нал хъӕуы. Ивгъуыд аз та ма бирӕвӕрсыг центрты бӕстыхӕйтты байгом кодтой амалхъом адӕймӕгтӕн баххуыс кӕныны хайӕдтӕ. Ӕппӕт хъӕугӕ информаци стӕй уыцы куыст райдайын кӕй фӕнды, уыдонӕн ныр базонӕн ис уыцы хайӕдты. Уыимӕ ма къӕсӕрӕй дуармӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ 2018 азы ӕгас бӕстӕйы регионты бирӕвӕрсыг центрты рейтинджы нӕ республикӕйы уӕттӕ сӕ куыстмӕ гӕсгӕ сты фыццӕгты хсӕн. Ацы темӕйыл ма нӕ программӕйы ныхас цыд ивгъуыд къуырийы. Уӕд нӕм уазӕгуаты уыд республикӕйы информацион технологиты ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ивгъуыд азы Цӕгат Ирыстоны бирӕвӕрсыг центрты кусджытӕ 250 мин хатты лӕггад бакодтой адӕмӕн. Уыдонӕй сӕ 90 процентӕй фылдӕр разыйӕ баззадысты лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадӕй. Сӕлбиты Алан ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй раздӕры лӕггӕдтӕй ныр 32 скӕнӕн ис электрон хуызы. Сӕ нымӕц та дарддӕр дӕр рӕздзӕн.